Orzeka, verilen dileklerin açgözlülüğü nedeniyle kendi kendini yok etmeye başladığında, Orzeka'ya ulaşan Silverfront ve Şafak Şövalyeleri, Kızarka'yı öldürmek için Yenix'i kullandı. Kızarka'nın tapınağını ve Tanrı'nın tüm izlerini, Bahit'la Lekona'nın da desteği ile Kutsal Alev Yenix'i kullanarak yaktılar. Ardından Şafak Şövalyeleri ile birlikte Alev'i Labreska'ya geri götürmek üzere yola çıktılar. Ancak onların bölgeden ayrılmasından kısa bir süre sonra Kızarka'nın yozlaşmanın efendisi olarak yeniden doğduğu söylendi. Yozlaşmanın efendisi Kızarka delirmişçesine etrafına zarar veriyordu. Gücünün yettiği alan içinde kalan her canlı ondan nasibini alıyordu. Ayrıca tanrılarının ölümüne tepkili olan Orzeka sakinleri de çeteler oluşturuyor ve saldırgan tutumlar sergiliyordu. Dirilen Kızarka'nın yaydığı yozlaşma ve yıkım bir noktada Edana tarafından durduruldu ve Kızarka Edana tarafından mühürlendi. Kızarka'nın hapsedildiği sonsuz karanlığa açılan girişin etrafında bir tapınak inşa edildi. Dağa dönüş yolunda Silverfront, Drakanya grubu tarafından pusuya düşürüldü ve öldürüldü. Şafak Şövalyeleri Yenix'i aldı ve kaçtı. Edana veya Edana soyundan geldiği tahmin edilen bilginler, tapınağa giden tüm girişleri mühürledi. Bilinen girişler Kalfeon Tapınağı ve Serendia Tapınağı'ndaydı. Olun Vadisi boyunca yerden yükselen golem benzeri varlıklar ortaya çıktılar ve ardından uykuya daldılar. Golem olayından hemen önce veya hemen sonra Bahit'la Lekona, Hexemoa'yı kendi yarattığı hissizlik bataklığına ölmesi için hapsetti. Hissizlik bataklığı, dikenli ağaç tanrıçasına kurban edilecek çocukların tutulduğu yerdi. Orzeka'da tanrılarının ölümü nedeniyle sinirlenen halkın yarattığı çatışmalar ve genel kaos durumu yatışıp işler yoluna girdiğinde Bahit'la Lekona, Yenix'e hizmet etmek ve hayatını adamak üzere ebedi kış dağına gitti. Fakat oraya vardığında Silverfront ve Şafak Şövalyelerinin Yenix'i Labreska'ya geri götürmediklerini öğrendi. Gayfin Raisa ordusu Kamasilva'ya geldi ve diş perileriyle bir saldırmazlık paktı yaptı. Anlaşmanın bir parçası olarak Gayfin Raisa'ların tüm anıları silindi. Bu, Gayfin Raisa'ların kendi isteğiydi. İrade Kulesi olayının -700 ile -1000 yılları arasında yaşandığı tahmin ediliyor. Ayrıca eski, kadim uygarlıklar da bu yıllarda yok oldu. Bu iki olayın bağlantılı olup olmadığı net değil. Fakat aynı dönemde gerçekleştiklerine eminiz. -714 yılında baş rahibe Ekidna, Orzeka'nın fetihlerini genişletmek ve Kızarka'yı öldüğü yerde yeniden canlandırmak için kutsal ağaç Kutura'nın gücünü de kullanarak sayısız kimya çalışması ve ritüel denemesi yaptı. Çalışmaları sonucunda yapay bir insan olan Homunculus yarattı. Orzeka, o dönem son kralı Aksiyan tarafından yönetilmekteydi. Kuturan ağacının dikenleriyle donatılmış bu homunculusların savaşlarından akan kanla sulanan toprakta Zarka çağırma ayini başarılı oldu. Fakat işler Ekidna'nın planladığı gibi gitmedi. Zarka, dilekleri yerine getiren tanrı olarak mühürlenmemişti. O, Yenix'in aleviyle yakıldıktan sonra yozlaşmanın efendisi olarak mühürlenmişti
ve yeniden çağrıldığında kudurmuşçasına etrafına zarar veriyordu. O kudurdukça Orzeka parçalanıyordu. Yozlaşma Orzeka'nın her yerine yayıldı ve Tumkuta ormanı hariç tüm toprakları çoraklaştırdı. Orzeka yok oldu. -500 yılında Labreska akıl sağlığını kaybetmeye başladı. Çünkü bir şey onu içten içe kemirmekteydi. Yaşadığı bu yozlaşma sadece Unix tarafından uzak tutulabilirdi ve o olmadan yavaş yavaş tükeniyordu. Yozlaşmanın gerçek formu kara ruhun kökeniydi. Yani Unix ortadan kaybolunca Labreska'nın bedeni kara ruh tarafından ele geçirilmeye başladı. Sonsuza dek buralarda olamayacaklarını ve tarih boyunca deneyimledikleri sorunların tekrar tekrar yaşanacağını bilen altı cadı, yerlerine geçecek bir kış savaşçısı aramaya başladılar. Yaşadıkları zorlukların üstesinden gelebilecek ve karanlıkla savaşmak için Unix'i ele geçirebilecek bir kişi. -500 yılından sonra kesin tarihi bilinmeyen bir zaman diliminde Labreska, kara ruh tarafından umutsuzluğun eşiğine sürüklenerek ölüme gittikçe yaklaştı. Labreska'nın döktüğü üzüntü dolu gözyaşları bembeyaz karlarla buluştuğunda Okjinsini doğdu. Sessizliğe gömülüp hareket etmeyi bıraktığında tüm vücudunu saran yaralardan yeni bir can olan Abets doğdu. Son olarak yıllarca özenle koruduğu kucağından ejderha kanıyla kaplı olanlar doğdu. Bunlar daha sonra ejderhanın yumurtalarından doğan Guardianlar olarak bilinecekti. Dağın eteklerinden sesler duyuldu. Labreska'nın tam anlamıyla öldüğü an dağın başına karanlık bulutlar ve felaketler üşüştü. Altı cadı da o vakit öldü. Cadılardan arta kalan özü içine çeken canlılar mutasyona uğrayarak saldırganlaşmaya başladı, köy yıkıma uğradı. Labreska'nın ölümünün ardından devam eden umutsuzluk, yeni bir umutsuzluk biçimini ortaya çıkardı. Hadum'un bir parçası olan uçsuz bucaksız bir alev. Alev, uykudaki köken barınağında mühürlendi. Altı cadının ölümünden sonra onlara hizmet eden altı insan kabilesi tek başlarına kendilerini ejderhalara karşı savunamayacaklarını ve dağın etrafındaki giderek soğuyan ortamda hayatta kalma becerisine sahip olmadıklarını fark etti. Bölge dışına göç etmeye başladılar. Abetsler artık insanlar tarafından terk edilmiş olan Zviyer yaylalarını ele geçirdi ve bölgeye yerleşti. İlk Şahin Abets olan Nol, insan kabilelerinden birinin yaşadığı bataklığı ele geçirdi. Zamanın bir noktasında Leopar ve Şahin Abetsler yaylalardan ayrıldı ve Ebedi Kış Dağı'nın diğer tarafına geçtiler. Tilki ve Geyik Abetsler batı tarafında kaldı.
Bu aşamaya kadar izleme nezaketi gösterdiysen teşekkür ederim. Kendine çok iyi bakıyorsun.